Maria Jolanta Szkwarek. Apoteoza błękitu. W oczach mojej wnuczki niebieskość wszechświata, gwiezdny brylantowy, gwiezdny szmaragdowy, chmurno-lazurowy i śnieżno-błękitny, z chabrów kobaltowy, z morza szafirowy, z niezapominajek niebiesko-gołębi. W oczach mojej wnuczki niebiańska niebieskość. Wróżba nad kołyską. Niech patronem Hani będzie biały irys, majowa konwalia i piwoni kwiat. Niech jej tylko słowiki zasypiać nie dają, a słońce w zenicie prowadzi przez świat. Z rodu czarownic. Mówili, że prawnuczka czarownicy i zapewne coś z prababek miała, bo kiedy patrzył w jej błękitne oczy, odkształcały się kształty, milkły serenady, światy szarzały. I tylko ten błękit przepastny wchodził w jego mózg. Zbędna wiedza. W oczach genetyczne znamię, smutek, melancholia, tęsknota do gwiazd, przekleństwo prababek. Oczy mojej wnuczki już wiedzą, co atawistyczny lęk. Godzina marzeń. Lubię tę godzinę około północy, kiedy milczy świat i nawet psy sąsiada drzemią. Lubię tę godzinę marzeń, o której wszechświat otwiera tylko dla mnie swoje bramy.